Ani mung Moni Babu Debbarma, para wngkha Donbela. Ang khlaio Instagram o viral. Ang khlaio Instagram o viral. Facebook o bo? Facebook o bo ang do. Jotono lamsogo The Secret of Life Khobor YouTube channel o. Tini haino hai nokni bagwi tei kaisa kwtal update video tubui phaikha. Tamo update video hinkhe tini norok ani o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno sawi mankhana ang tini bo topic eba bo kokno sana nai tong. Norok jotono nukkhana eba khwnakhana je laithangnai salni simi je khoroksa mwnai Piusi Debbarma mungwi a bwrwi je viral wng tongmani, phiyaba paithago hinkhe a je mwnaino viral khainai chwla manjakha. Ao norok kubuino khwnakha je Piusi mungwi khoroksa bwrwi mwnai bono viral khainai chwlano manjakha. Abo sabo hinkhe bini ex boyfriend, mane khe Moni Babu Debbarma. Bini para wngkha Don Village, belai kheno lupcha phaltu. Bo poila phuru hinkhe gosiya, phiyaba paithago hinkhe a Moni Babu batpar phaltu lupcha chwla bo gosiwi paikha. Screen o norok nugwi no mankhana a batpar phaltu lupcha chwlani photo. Bini mung no Moni Babu. Naidi norok kaham kheno bono siniwi da tong, siniya tong, naidi display o. Je jaga bono manjago, a jaga no bono dukrubwi tangdi. Tangwi hinkhe bini nogo jodi no bini bahanok mahai wngkhe bo bahai feel khaikamo. Hinkhe norokno kaham khe uansukwi naidi a Moni Babu. And tabuk norok khnai naidi je a bwrwi bai tai o Moni Babu bo tom tom kok salaikha and paithago hinkhe a Moni Babu bo je video viral khaimani Facebook tei Instagram bo viral khaimani bo sak sak gosiwi nakha tei aboni pore a mwnai Piusi sawi khanakha je nwng ani video viral khaimani Facebook tei Insta abo bebakno delete khai ridi, mane khe a video delete khaina kok sai khana rikha yango Piusi Debbarma. Tai paithago hinkhe a chwla bo video delete khaina gosiya, hinkhe tabuk norokno kaham khe khnai naidi Piusi Debbarma tai Moni Babu tom tom kok salaikha. Hello? Hello? Sare. Nwng thaichungo tamo kok swngo, obo sare tabuk. Mane bahai khlai viral wngkha, bahai khlai wngya. Tamo wngkha, tamo sabo khlai, sabo wng, o kokrok eto je swngdi, swngmani pore, nini nwng jori song tabuk, i kokno bo nwng YouTube o sana muchungo sadi, kintu o je agini je YouTube rogo je video tongmani, abono delete khlai di, bujikha da? Nwng i kokno accept khlai. 100 bar accept khaio, just nwng sadi, bahai khe nono simi rohorma video, just nono simi rohorma video bahai khe internet o viral o. Mane nwng joto kisu ang gosi sabai khe nwng video rok je YouTube o je chungkuni choli tongmani obono nwng delete khe sanai belai na? Sumai tangle? Ma kali. Ei, teri. Nwng tang anai somai ang se bong nai do. Acha. Kintu khanapni bisingo kintu bujikha. Thik ase na? Bhai nwng sana ba? Ang khlaio Instagram o viral. Bhai khlai. Recording khlai YouTube re. Ang khlaio Instagram o viral. Facebook o bo? Facebook o bo ang do. Ani mung Moni Babu Debbarma, para wngkha Donbela. Ha, do. Instagram, Facebook, tai bo jaga wnghin? Obo nwng si sibo nwng si khainai. Acha. Ang khlainai ang sibo ta. Instagram, Facebook, Twitter. Osono khlai tang, kaithamo. Hingke tabuk ang gosi sabai khe nwng ani YouTube ni video rok delete khaina da? Nono haino sungo je, ani video boro boro viral khaika kaham khlai sadi, tei nwng obono delete khaina di. Ang khlaio Instagram o viral. Piusi Debbarma no. Ang boni past ni boyfriend, ex boyfriend. Do. Hinkhe ang bono maya wngwi ni boni video social media o upload khai rikha. Facebook, Instagram o. O kainwi jaga o. Hinkhe tabuk tai tamo swngo tongkho. Hinkhe nwng ta oborokno delete khai baidi. Uff, oborokno tabuk kaisa. Khana di do, ang khlai khe ang gosi kheno ang khe tang tabuk tamoni se delete khaina tongma jaga. Ang khai tong khaiya tong. Nwng i kokno YouTube riwi ni pore. Borokni nok kaisa. Probu, nwng je nwng tabuk saka nwng gosi kha. Ang nono kaisa saya, ang nono kaisa saya bole, nwng se khnama mistake wngkha, khnama bulu. Wngkha ani khunju nathok, ang khunju wngkha, nwng nono kaisa sayo, khna gadi. Sika je, nwng Facebook khaika viral, Instagram bo khaika. Tei nwng tabuk saina di ta, tam kok tong bar simple, pai kok. Ehe, ang to tabuk nono YouTube ni video Delete khai nadi sin sao bole nwng sakai se bo delete khana bole obo to nok se to norok se YouTube o to norok sawi se bo riwo bole norok saya khai to bo riya bole. Ha? Di. Hello. Khwnadi. Hello. Khwnai tongo sadi. Hingke abo kunu ta extra kok kwrwi kha, nwng je video bai khaimani, abo nwng joto rosai nakhai, ang bo YouTube ni rosai nanai. Abo ang swmai phan tangwi saiman nono ang. Khwnadi to, nwng just norok saka ang gosi nanani, hai ba, ang Nono gosi nadi hin saya bujikha. Nono delete di khai, nwng jodi gosi kajak kho, nwng viral khaio hwno, hinkhe nwng obono tabuk rosai nadi. O social media ni joto delete khai bai di. Paikhana bole ang bo YouTube ni joto delete khai bai nai, kunu kok kwrwi kha oro. Acha, ani kok khwna gra di do. Ang gosi kana bole. Tai tamo ang tabuk rosana tong bo jaga. Hinkhe nwng gosi kha video delete khai di ba? Ish, nwng tamo bujiya wngya ba, nwng tamo bujiya wngya ba o jaga. Ang gosi kha bas paikha nwng tamo e kok no bo nwng recording khlai malo nwng. YouTube o sari ri bas paikha o jaga bejal. Ha, hinkhe bono Ang saimanya bang siya boro. Nwng gosi kha jokhon, nwng gosi kha nwng khaio hwnwi, hinkhe nwng obono joto delete khai di, YouTube ni apni ap nwng delete wngnai. Khulumkha nono lai. Ang gosi kana bwle, tomo nwng bujiya wngya bo jaga. Hai re kopal, ang gosi kha, hinkhe ang bo accept khai kana bwle, nwng gosi ang to saya bwle, nwng gosi kha, hinkhe nwng ta delete khai nagadi, paikha to. Norok nang first saka do, ha, tamo saka, ang khalaiya. First, second, third, ami jane na, ang o first, second, third, ang kunu siya, nwng gosi nakha, nwng je nwng viral khaio YouTube o, I mean Instagram o, Facebook o, hinkhe nwng ta delete khai nagadi. YouTube ni bo nwng delete mangana. Nwng osubida osubida hinkhe YouTube ni, nwng YouTube ni delete mana hinkhe ani osubida bo tamo Facebook ba Instagram tongmani obo nwng rosai nadi. Nini osubida nang rosai nano, ani osubida nwng rosai nadi, kok paikha. Mane tabuk YouTube ni khe mane chung phano obo khlai wng tongma khai nwng kuno obono kuno wansukya, mane nwng obono khai kuno care se khaiya, mane obono khai kuno mane wngya bo, wngya, wngya, wngya bo, obo ani ya, nwng side na bo tabuk. Oi, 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 listen, sun. O je usuk serious bai thang tongmani ani Facebook ba Instagram o swkang ni simi no, hinkhe o YouTube ni ang tei tamo se sanani. Ha, nwng swkang Facebook ba YouTube, Facebook ba Instagram ni nwng delete khai bai khai Facebook, YouTube ni bo nwng delete manga nai, joto delete manga nai, bujikha? Ang bo naio. Khwna. Oro hamya chaya, hamya naya chwng bo. Bas, just nwng ang naio je nwng gosi kha jokhon nwng tabuk obo kainwi delete khai nagadi. Oboni sao bwle kok ba ekta kokno bar bar sanani nang ba. Nwng bo to borok. Ani kok khwna do. Tabuk ang gosi khna bwle hai rw do. Omno nwng se bar khai hwnkhe nwng delete khai naga ta. Khwnadi nwng khwnadi. No, nwng bar khai tongmani obse ani osubida. Obono khwnadi, khwnadi, khwnadi. Tabuk ang gosi khna bwle hai rw ba nok to just je mane obo nini guardian rok sajak do. Ha, mane ang gosi sakai no wngkha hinwi do. Ha. Nwng gosi sakai no wngkha, but videos de bo deleted nango. Nwng tini gosi ano, khana bui nugano, borok kwthar nugano, teisa ani mung no mung phaisu ano. Nai do, norok no ang saka do. Ang delete nango, video bai photo ang delete nango. Ang next time o haprugo tei nugya ang najak. Ani kok khwnadi. Tamo? Ang agini simi sawi phan ang ya hwnwi do. Nwng tei bisas khlaiya do. Khwna khe nwng ani kok paigra di. Ang agini simi khlai phaikha ko tamo hinwi nongno sawi phaikha. Ha. Norok tei bisas thangya. Tabuk ang hwnwi gosika. Tarpore bo norok Facebook, Insta ni video rok sinadi hino. Hinkhe ang sani kusi kwrwi hinkhe ang bo. Nini, nwng se khai, nwng se nadi ta. Nwng se khai hinkhe nwng nadi ta, tei tam tong ba. Pura duniya rosai. Ano, dodi, ekam khlai di, ang gosika bas paikha. YouTube ni video rok rosai naga di, nini khar do, buini Na, na, bhai, na. Nwng just gosi ma bai, mani kha nwng gosika, hambai, nini bul no nwng gosi nakha, but deleted bo na, nwng jodi YouTube ni video deleted nangkha hinkhe, nwng Facebook bai Instagram ni deleted ang bo nango. Ang khlai ma se kwrwi hinkhe ba bono se rosai nanai teibo ang gosi, khna di do. Khlai ma kwrwi nwng gosikha jokhon nwng viral khaimani. Just nini mung thangya no kaham khlai tongadi hinkha, ang gosi nakha, dorkar nakha, ang nwng bo bai phano ang contact khlai ni direct video phano bano rohor bono ang khlaio. Rohodi, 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 rohodi. Tarpore khe nwng o je chungkuni je choli tongmani je video, o je kaini kaitham, obono nwng delete khai ridi, bas paikha, obo se nango, bujikha? Hodi. Tar Instagram bai Facebook ni bo delete khai di. O bai je kwrwi kha, bo so easy process bai. Facebook, Instagram ni video le ang kun, oboni bai ang kono link kwrwi. Ang Ani kok khna de, acha, ani kok khna de, santi khlai ani kok khna de. Nwng ang nono video horka, correct? I de nai hi. Nwng saka santi khlai khna de, santi khlai khlai tongkha nwng sawi thana ba? Ang nono nwngni saimani obo rohorka, rohorbaini ang khe kebono horjak kwrwi, kebono horjak kwrwi ang, ha? Ang je nono video horman je, obo nwng ma mankha na manya sala? Ani kok khna do. Ma mankha na manya sala? Sadi, nwng ano je ni sadi. Ani kok khna gadi. Ma mankha na manya sadi nwng. Mankha, mankha. Nwng kok saphuru jora waisa khe mute duo, jora waisa khe nwng on khlaio. Ani ichha. Nini kok khna do. Ani ichha. Kok ta sa do. Ani ichha. Ang je Ani ichha. Ani ichha. Nwng ani ichha ni kok. Ani ichha. Ang mute ri, recording ni khai, tadi tan, call di khai. Ani phone, ani ichha, ani yak, ani ichha, ani bukhuk, ani ichha. Oboni bagwi no, oboni bagwi no nwng tabuk top level o tongo. Kok ta sir nang nang ya, tebo. Oi. Kam, are ano. Oi, tamo top level tong. Oi, tamo top level tong. Bade de. Ani top level karing no nwng karing o. Lajimang kwrwi de nwng khai buini video bai khainai, buini private photos rok ongkoro. Nwng sankha ang horkha na bele, nwng ma mankha gosiu, ang to kebono buino horjaya. Ang tamo sai. Nwng sao je nwng hoya, budi de. Ha? Nini mobile thaichung thaichung de. Khlai wngko. Ora bo se kok satero bo. Aicha, ani kok khna gadi do. Thik ase, nwng ano hoka, ang mani kha do 100 bar ang mani. Ebaro sobo kai re. 1000 bar ang mani nakha nwng ano hokai video. Ang sani pore thik ase, ang sani pore se nwng hogo. Bujikha? Abo ban saka bul. Bujikha? Instagram bo ang no post khlaio. Facebook bo ang no post khaio. Ha? Ang tabuk joto kokno gosina bai pore nwng tabuk o YouTube ni video nwng sajak gosina khe nwng delete khaina hinwi. Khai re ba, ha? Delete khai di, delete khai di. O jaga ni post rok delete khai di. Matha bisi ta tungni di, bisi kok sakai kok bango. Nwng just obono delete khai na di, nwng bahai kwlai khai, bahai kwlai khai ya, obo wngsiya ang just nono rohormani, nini ang tisa obo viral wngo, obo bahai kwlai ul nwng bo siya hinkhe oboni problem, but ang ani problem tamo, nwng je o jaga je post wng tongmani obo sani problem, obo nwng jesa khlai phano nwng tamo khai, sobono roho, obono nwng khlaini, nwng obono delete khai na di, bujikha? Nini YouTube ni tamo, nini buma khang se tei Moni Babu hinwi tei pas phai gala kha YouTube o nwng search khai bo. Khna di do. Ang bo bono naio. Kaham kok phaiya hwnkhe bono kaham kok. Hai de ba? Yes. Nini bo phaiya hwnkhe bo kaham kok hai de ba? Hai de do Instagram, Facebook o je nwng sao je do do. Instagram, Facebook, Instagram o sikang sabo ani PhD ri sabo use khai. Nwng ya de khai bene. Ang khlai bo nono. Nwng kha khaina khlaiya sadi, ide na hi sadi nwng. Ang khlai kha do, ang nono saka do, ha. Nono ang Video POCDB ni ode khongna khongya sadi. POCDB account. Ode khongna khongya sadi, a jagani first account, ongko first video. First video thik ase, ang nono sajak o jaga ongkhna, o jaga ongkhaya, ang saimaya do, ang already Saimaya ba engala, o account kukur kijak yak kuri je buini phone habai thangnai nije nije apni apni login wngwi ni hai khe video ka sai sai. Acha bui login no khai mankha account, video khe borni manane. Nije se oboni answer maya phai nwng tamo ani nani? Nwng ta akhaino dusare akhaino. Akhaino dusriya ang, akhaino dusriya, akhaino dusriya. Nwng je sao nwng use khai diya o account. Mani kha nwng use khai diya. Wngkha na, boni ya tiyak tong khana, kuri phano wngkha na, bui hack khai phano nakha na, mani kha abo. Nini, nwng obo use khai diya, mani kha. Ang bo use khai diya, bui nakha third person phaini nakha. Video khe bahai khe man. O account bisingni video akhano achugwi tong. Nwng khe kebono rohoya video tai? Rohoya. Abono thik ase, ang mani nakha bo, ang no khlaio nini POCDB Instagram o video viral khlaimani ang no khlaio. Ha, o Insta bo ang thani tongo. Ha. Bujikha, Insta bo ang tongo. Hingke tao je ismi POC kaisa, tei kaisa, tei DB, POC DB kaisa, Facebook o bo teisa kwtal account, POC kaisa, POC Debbarma kaisa. O jagani post rok je wngwi tongmani obo delete khai di. Dara, please. Kok paisa. Uff. Nwng Piyush TV account no khai bahai khe deactivate khai. Nwng khe hacker hinkhe nwng obo hack khlai wngkha de, nini mung tai phai diya to. Oh, nwng ani tamo khlai je de, o jinis ta tei o phai bujikha de. Ha, nwng tabuk kaisa YouTuber no se nini sadaro o video tikhlaina bagwi se nwng YouTuber no se rang ri mano hwnkhe ang khai nini kam magana khaina phai da. Abo kunu kok tongo hai ba. Norok je ano saka ang khlaikha, bos paikha, ani bejal aphuru ang paina bagwi khlaikha, norok teibo se bejal bari rio. Ani kono dorkar nangya bai. Ang tomo rung, bui teibo kwrwng tongo, ang teibo contact khlai ri mano. Tamo hwnkhe norok onek, onek laikha bisi. Ha, nongno kaham bai bwsakha, hamya bai bwsakha. Tei bujiya. Ang nongni nogo thangwi bo khud sai phaijak. Nang khai ang nongno teibo anslai kwrwng bai nongno ang contact khlai riya no. Norok 1 taka rang nang. Kwrwng ba kwrwng ya ang naina thangya, nini kwrwng ba kwrwng naina thangya je obo. Nwng bo kok samani khna bo khaina nwng YouTube o mankha. YouTube o ri maya nwng je tini horni bisingo o post rok delete khai maya hwnkhe khna phung khe no nini moni ba Debbarma hwnkhe kisa video se phaikha nwng koita se delete khai rinani ano. Nwng i kok samano phaida rang nai hiya do. O je ang nono akhai khlaio, omhai khlaio, nwng ano je video share khaio, ang nwng bai tongo, oborok ta. Ang saimaya, ang saimaya, oborok ang saimaya, just nwng tini horni simi, nini horni time rikha nono, tini horni simi nwng jodi obono delete khai bai khai. Are re, kun re ba, ang time bai, ang ani time bai tongo, buini time bai tongo. Nwng mo jesa time bai tongni ang saimaya, ang nono saka je tini horni bisingo o videos bai photos joto je viral wng tongmani, obo joto social media nor bai khai, nor bai khnadi, khnadi, ang nwng khna phungo kai, nini je videos nwng je samani, nini je manthai nwng obo manthai. But at least nwng jodi obo khna phungo bo, khna phungni bo nwng jodi khna phung nai bo jodi o videos wngko photo ba wngko teibo wngko. Nwng ano damki tare kubui sao, nwng ano damki tare kubui sao. Nwng khna phungo nwng teisa kwtal mankha, nwng jodi YouTube o teisa kwtal nini wngko ri maya hinkhe ani mung bo piki. Ang bai sui kintu ano nwng damki ri kok ta sadi ang no. Ri maya hinkhe ani mung sijak mai ri nwng. Nwng ano damki ri kok ta sadi nwng bo kaham khlai sio kintu ano damki ri khe ang nogo kwrwi phano ang action nai mano nang direct side nwng kaham khlai sio. Bujikha? Nwng ano damki kuno dino obo hai damki ri kok. Oro ang kuno damki rima kok ya, bujikha nono ang kuno damki. Nini kok ni line no kaham khlai sada bo, bujikha nini ekta damki nago bujikha. Abo tamo kok wngkha, nwng tini horni bisingo video delete khlai khe ang khna YouTube ri nai nwng khna bo tei nini nung nai. Abo tamo bo kok thangkha bo, nobo kaham khlai uansukha. Dhamki o thangya phu. Ang kuno orono dhamki rima kok ya, nwng just sadi delete khna. Tamo kok sa bono sa kok ta kok de. Nwng delete, nwng delete, nwng delete khna dene khaya. Khna de to. Ang nono saka, ang nono 100 bar saka to. Nwng delete khna dene khaya sadi. Ang saimanya abo, nwng kha khai kha khai saimanya, but ang nono simi se horjak nwng tabuk obo delete khai ridi man, khai ridi maya saimanya nini thani nwng ne abo maybe. Nwng delete khai de man na khai maya abo simi sadi. Khna do, ang khlaima kwrwi, ang tabuk ani thani o account se kwrwi. Ang o naina thangya bile. Ang o naina thangya. Ang to horma nono simi se. Ang to hormano nono simi se. Ha? Acha, acha, ang khlaio, hello, tongma do. Ang khlaio, nini video nwng ano hoka do. Ang joliwi khlaikha, nini video viral, YouTube o. Oh, YouTube, sorry, sorry. Instagram o bai Facebook o. Do. Ang joliwi nini private photo, video rok upload khai rikha Facebook, Instagram, YouTube rikha do. Hinkhe tabuk upload khaimani pore, tamo sanani? Upload khaimani pore bo tabuk bahai khlai viral wngwi thangkha. Tabuk ang bo siliya. Wngkha bas ang gosikha bwla. Tabuk wngna de? Tabuk wngna de? Ang saimanya obo ang delete nango photo. Obo bo saimanya, obo bo saimanya, obo bo saimanya. Bo duniya no saiman sila tai. Khana phungni bising delete khai di, ya khai je samani o buji gari. Nuk tei buji kha ton kha usuk no last kok.